Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. The President will announce the name once he has consulted with the Chief Justice. Seyiqoshelisiwe imiqathango eza kucankcatha phezu kwayo ikomishoni yophando ngokungatshutshiswa kwabantu kulandela iziphakamiso ze-TRC. Ungqongqoshe uMthombeni kubeka phambili ukuthi fa kube khona ukusebenzisana namakhosi khona kuzokwakhiwa izindlu zalabo abadilikelwe. Iyaqhuba inkqubo yokufuduswa kwamaxhoba ezikhukula kwa-HM Lazi kumazantsi eTheku kwiphondo laKwaZulu-Natal. Molweni makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Seliqoshelisiwe imiqathango ekuzakucankcatha phezu kwayo ikomishoni yomthetho ezakuphanda ukuba zazikhona kusini na inzame zokuthintela ukutshutshiswa kwamatyala ayingumvuka wekomishoni yenyani noxolelwaniso i-TRC. Okukuthethwa bucala ngumphathiswa wezobulungisa uMamoloko Kubayi ngethuba kungcwatywa ngokutsha amathamba amajoni omkhonto wesizwe uBenjamin Moloisi noAbraham Ngomezulu abaxhonywa ngurhulumente wengcinezelo ngo-1985. Umzuzu wokuncama kwintsapho zakwaMoloise nakwamngomezulu emva kwesiqhuma seminyaka esondeleyo kuma-40 zivinjwe ithuba lokuzila nokungcwaba abo zibathandayo kuba urhulumente wamadlagusha ungafuni ukuzinika amathambo abantu bazo. Emva kokungenelela kwebutho le-TRC ngaphakathi kwisebe lezobulungisa negqiza labantu abalahlekileyo ngaphakathi kwi-NPA, ezi ntsapho zinikwe ithuba lokungcwaba abantu bazo ngesidima. Benjamin's soul will now rest in peace. And more importantly, his mother, her soul will definitely be resting in peace because she fought tooth and nail for the justice of her son. Umfana lo kasisi wami lo ngamgcina ngisakhumbula umuphi unyaka mari khona la kuma-80s ngimvakashele khona lapha eprison ngakhuluma naye saxoxa ngamtshela ngathi mfana mtshana qina njengendoda. Wathi no malume ngizoqina njengendoda wabe ukumgcina kwami. Ezyandigila ngekomishoni yophando ngokungatshutshiswa kwabenzi bobubi ngexesha lengcinezelo. Umphathiswa Kubayi uthe sekukufutshane umongameli abhengeza amagama abaza kuyikhokhela esithi imiqathango eza kuchankcatha kuyo le komishoni seyiqoshelisiwe. The President will announce the name once he has consulted with the Chief Justice. Because as you know, the requirement is that he has to do it with Chief Justice. So it's within that. But it should be done quite soon, the announcement. The terms of reference have been agreed to because that's the most important thing. Kusenjalo usosibajikelelo we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ababengamalungu ayo uMoloise noMngomezulu uthe ukunikezwa ngamathambo alamatshantliziyo yomzabalazo sisikhumbuzo sokuba le nkululeko siyixhamlayo yalwelwa. As the African National Congress, we have been in support of this important work that is done by the government. Kanti umphathiswa Kubayi kwathe isebe lakhe liza kuqoshelisa iphulo lokunikezela ngamathambo abo baxhonywa kwintambo yorhulumente wabacinezeli. Iqalile ilirhutla entsukumbini ye-ANC eGauteng nejonge ukuza nomhlahlandlela onokwenza ikhule kwakhona inkxaso yeliqela okukuza nanjengoko yehlile inkxaso ye-ANC yayokufikelela ku-34.8% ngo-2024 kunyulo lukazwelonke. Ukwehla kwenkxaso ye-ANC bengaphantsi kuka-50% kuzwelonke kuzise utshintsho lumandla kwezopolitiko kweli lizwe nokukhokelela ekubeni kulawula urhulumente wobumbano i-GNU. I-ANC eGauteng ijongene nobunzima obukhulu kupolitiko emva kokwehla kwenkxaso yayo kunyulo lukazwelonke lonyaka ophelileyo. Eli qela liphulukene nenkxaso yesininzi kweli phondo laseGauteng yehla isuka ku-50% ngo-2019 yayokutsho ku-34.8% kulo nyaka uphelileyo. This is why we now have the PTT in KZN as well as in Gauteng. The fact that the ANC is not what it is supposed to be, as the ANC facing an existential crisis.
Kwilinge lokubuyisa inkxaso yayo elahlekileyo i-ANC yabhangisa isigqiba sayo solawulo sephondo ebutsheni balo nyaka ze yaseka igqiza elinamalunga angama-68 elijongene nemiba ye-ANC kweli phondo laseGauteng. Kule mpelaveki eli gqiza lidibene Fourways kwilirhutla intsuku mbini phantsi komongo wokuba lo ngunyaka wokuhlaziya eli qela le-ANC libe ngumbutho osebenzela uluntu. We want to take stock of our work. In the next 2 days, we want to respond to the challenges that are faced by our people and the urgent need to reorganize our movement, the African National Congress, so that it can send a strong message in government that playing time is over. Nanjengoko yehle ngamandla inkxaso yelombutho kweli phondo, i-ANC inoxanduva olukhulu lokwenza uluntu lubuyisele ithemba kuyo phambi kokuba kubanjwe unyulo lomasipala ngo-2026. If we can't get the basics right, we have no legitimate right to claim our people should still have confidence in us. Okuza kuqhubeka apha kwezi ntsuku zimbini kuza kuba likhubalo kwindlela eliza kuqhuba ngayo eli qela le-ANC eGauteng nakunyulo lomasipala olujongwe ngabomvu kulo nyaka uzayo. Iyaqhuba inkqubo yokufuduswa kwamaxhoba ezikhukhula eMlazi Age kumazantsi eTheku kwiphondo laKwaZulu-Natal ukuzokuthi ga ngokuba ngaphaya kwekhulu abahlali abafuduselwe kwizakhiwo zethutyana eMazimtoti okukusemva kokuba amakhaya abo etshatyalaliswe imvula emandla ngempelaveki ende yePasika. Singaphaya kwama-50 izindlu eziwohlokileyo konzakala abantu abathandathu ngelixa izindlu ezingaphaya kweewaka zishiyeke zonakalisiwe zezi zikhukhula. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu unkosikazi uThembi Simelane uvakashele le ndawo yaseMlazi ekuqaleni kwaleli sonto. uSimelane uyalele uhulumeni wesifundazwe ukuthi abasuse ngokusheshsha abantu kule ndawo ngoba akusaphephile njengoba ugudluka umhlaba. Ezinye zezindlu zibhidlikile kanti ezinye zisengcupheni yokuwa. Iningi lezindlu kule ndawo zakhiwe uhulumeni njengengxenye yohlelo lwe-RDP. Uhulumeni wesifundazwe ubathuthele endaweni yokukhosela kwesikhashana abahlali bale ndawo. Ngineminyaka ewu17 ngihleli kuleya ndawo. So leyo yokuqala ke kokuwa kwezindlu iqale ngomhla ka13 kuze kube namhlanje ke njengoba sifikile la izolo. Abaholi bomphakathi bathi bazosebenzisana neziphathimandla ukwenza isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyasuswa. Intambo ikagesi ziyokhishwa endlini kenzela ukuthi kungabi khona abantu abangenayo endlini njoba ziwubungozi. Then okulandelayo so bese siyayidemolisha izindlu ziwe phansi. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uthi umatasatasa ukuthola isixazululo sokuhlaliswa kwabantu abalahlekelwe yimizi yabo ngesikhathi sezimvula ezinamandla. Umnyango usebenzisana nomnyango kazwelonke kukhona izinhlelo zokuthi abantu bahlaliswe ngoba phela umnyango wokuhlaliswa kwabantu kodwa ke kuyiqiniso ukuthi ke kubiza imali eshisiwe ingakho nje ungqongqoshe uMthombeni kubeka phambili ukuthi fanele kube khona ukusebenzisana namakhosi khona kuzokwakhiwa izindlu zalabo abadilikelwe. Iziphathimandla zesifundazwe zithi sekusungulwe ithimba longoti elizokwenza uphenyo mayelana nokuguguleka komhlaba kule ndawo. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Urhulumente wephondo laseLimpopo uvule izityholo zolwaphulo mthetho kumagosa atyholwa ngokweba imali yomhlala phantsi wabasebenzi engaphaya kwe-300 million randi. Imali yabasebenzi abangaphaya kwama-500 abakhoyo nabasele bethathe umhlala phantsi benkampani yeebhasi zikarhulumente iGreat North Transport kutyholwa ukuba yaphela ngaphandle kwengcaciso. Ilizwe likhumbula usuku lwabasebenzi libonakala limfilibi kamva kwabo abasakuba ngabasebenzi bezothutho iGreat North bafumanisa ukuba imali yabo yomhlala phantsi ayibonwa. Emva kokuba befune impendulo urhulumente wephondo ugunyase uphando lwasenkundleni. Ngeli lixa ingxelo yebhodi yabalawuli idize ukuba iGreat North icuntsule imali yomhlala phantsi kodwa yasilela kuyihlawula kubalawuli bomhlala phantsi. We try to report it to the trade union, but administratively the trade unions officials which we were having, they were not having an experience in terms of the Provident Fund and other stuff. Urhulumente wephondo laseLimpopo uthi amatyala abandakanya abo babephethe ikampani yezothutho iGreat North ngethuba imali yabasebenzi iphelela emoyeni baza kujongana nengalo yomthetho.
A number of recommendations on that report have also been implemented. Amongst others, there are cases that need to be referred to the law enforcement agency. A case has been opened as well with the South African Police Services. Inkokheli zabasebenzi zisamkele isigqibo sokuvula amatyala olwaphulomthetho kwabo ababandakanyekayo kweli gumgedle lokutywa kwemali yomhlala phansi. We really appreciate the decision taken, and not to say that that decision it was a favor or is something which they did a regularity. That is in line with our report which we presented to the forensic investigation. Ano emele uninzo labasebenzi ithi yiyo eyadiza elibholo lokulahleka kwezigidi zemali yomhlala phansi. It came to our attention that the money being deducted by the employer does not go to where it's supposed to go. We then informed the Premier and the MEC of Transport in Limpopo to intervene, and we've had a meeting with the Premier and she has committed to work with us. Icandelo lophando elikhethekileyo nalo liqalise uphando malunga nemali elahlekileyo. Urhulumente wephondo laseLimpopo uthi ukwiphulo lokuchonga ingcaphephe ukuze ibone yona mali ityalwa abasebenzi. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe sele iqoshelisiwe imiqathango ezakucankcatha phezu kwayo ikomishoni yomthetho ezakuphanda ukuba zasikhona kusini na inzame zokuthintela ukutshutshiswa kwamatyala ayengumvuka wekomishoni yenyani noxolelwaniso i-TRC. Okukuthethwa bucala ngumphathi wezobulungiswa uMamoloko Kubayi ngethuba kungcwatywa ngokutsha amathamba amajoni omkhonto wesizwe uBenjamin Moloisi noAbraham Ngomezulu abaxhonywa ngurhulumente wengcinezelo ngo-1985. Umbutho wabangevayo ngendlebe eFreystata ucela isebe lezemfundo kweliphondo ukuba lingenelele ukubeka imfuno zabo bafunda kwizikolo ezikhethekileyo phambili. Lo mbutho uthi kudala ubhalile isebe kodwa kuzokuthi ga ngoku awufumani impendulo. Weli uqinisekisa ukuba wonke ubani unelungelo lemfundo, kodwa umbutho wabangevayo ngendlebe uthi abafundi babo bayanyashwa kwaye bajongene neengxaki ezininzi nanjengoko isebe lingabonakalisi ukungena lize nesisombululo. Ezinye zezinto ezixhalabisayo kukuba ootishala abaqeshwanga ngokufanelekileyo kwintetho yokutolika ngezandla. The teachers do not understand the sign language, and equally the numbers, maths, in terms of maths, learners suffer because of the teachers are unable to explain it in sign language for learners to understand. Izityholo zesohlwayo ngoswazi ukugxothwa ngokungafanelekanga zezinye zeengxaki eziqatseleyo kwezi zikolo zabucala. What they do when they have challenge with learners, they will expel them. Always learners will find themselves expelled, and now as a leader of this organization and as a leader of the people, I'm not feeling well. Isebe ligxeke kabukhali ukohlwaya ngeswazi kwabafundi kwaye lisithi ootishala benza oko baza kudibana neembila zithutha. As a department, we take corporal punishment seriously. Any ill treatment of a child or any punishment of a child. So that teacher went through the labor relations processes, and that teacher was given fine. Umbutho wabangevayo unethemba lokuba isebe liza kwakha izikolo eziliqela kweliphondo nanjengoko iFreystata inezikolo ezimbini kuphela ezikhethekileyo. Urhulumente wephondo laseMntla-Ntshona uqalise ngenkqubo yokutsala abafundi abaphumelela izidanga kwaye abangaphangeliyo kwidyunivesithi yaseMntla-Ntshona. Okukulandela ukutyikitywa kwememorandam yentsebenziswano ejolise ekuthinteleni izinga eliphezulu lentswela-ngqesho kweliphondo. Abafundi abaphumelela izidanga zabo abangaphangeliyo abaqeshwayo bayakuncitsa kwimimandla efana nophando, imidlalo kunye nemigodi. Zulu izinga lentswela-ngqesho kweliphondo ngentsebenziswano phakathi kukarhulumente waseMntla-Ntshona kunye nedyunivesithi yasekuhlaleni likhona ithemba lokuba oku kuya kunceda ngokukhawuleza kudibene nongxama ukuhanjiswa kweenkonzo eluntwini. We see it more as a collaborative effort. We believe that the university has expertise and skills which probably government may not have. Kuya kulandelwa inkqubo engqingqwa xa kukhangelwa abo bakulungeleyo ukuxhamla kweli phulo.
What we do is we go into our database of graduates, recent graduates, unemployed graduates, and we pick based on their performance, of course. Kusenjalo, indlu yenkokheli zemveli kweli phondo ithi eli phulo liza kubanceda kanobomu ukujongana nemibhodamo kwimiba yobukhosi. We see ourselves as one of the beneficiary institutions in the province, more so that we can tap out of that one by agreeing with the university to design a course that will strictly assist the house and the whole traditional leadership institution. Eli phulo liza kuqhuba ngaxeshanye nexesha lolawulo lwangoku, emva koko liphononongwe. Namhlanje lusuku lokubhiyozela inkululeko yendaba kwihlabathi, ukanti nanjengoko ihlabathi liqwalasela umsebenzi wecandelo lezendaba kuquba ukhuphiswano phakathi kwamaphephandaba ashicilelweyo kwanamaqonga endaba ezifumaneka kumaqonga a-online. Kodwa nangona kunjalo iphephandaba iHerald liyaqhuba ngempumelelo eGqeberha eMpuma Koloni. Elifundwayo elaziwayo apha kweliphondo leMpuma Koloni Herald libhiyozela iminyaka i-180 kulo nyaka, kwaye lelinye iphepha elidala kule lizwe loMzantsi Afrika. AI, artificial intelligence, ibalulekile. Zininzi into umuntu anokuzenza nge-AI, but ke i-AI soze ikwazi ukureplace umuntu. Zonke i-journalist emhlabeni zifacene nengxaki ezimbini. Okokuqala, i-investment kwi-media inqabile. And that's because indlela esasenza ngayo i-business, indlela esasenza ngayo imali ukuze sikwazi uku-investa in newsrooms has fundamentally changed. Eli phepha iHerald lasekwa kunyaka ka-1845. Kwaye lidlale indima enkulu ekufundiseni uluntu kweli phondo leMpuma Koloni. The Herald has been able to, last as long as it has because we've evolving. Every time, there's trends, we know what's happening with the print industry. Imibutho engekho phansi kwarhulumente kuquka noosomashishini baliqhobele izandla eli phepha njengoko lidlale indima enkulu ekukhuthazeni inkqubo yentando yesininzi. Istory sona saqala ngam wena nimncinci ndafumana ithuba loyifunda eGrade. Herald yayikhupha ifake ephepheni. Iphephandaba elifana neHerald elithi ngamaxesha onke lisithuthela indaba ezibalulekileyo, ezibhlungu, ezincumisayo. Kunyaka ophelileyo kwabulawa iintatheli ezingama200 kwimfazwe yaseGaza, kwaye kwaphindwa kwabulawa iintatheli ezintandathu kwilizwe laseSudan. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Ukusukela kwiminyaka engaphaya kwama-80 umboniso wasesidlangalaleni womkhosi wokhuselo weli usengowona msitho omkhulu nowona ubalulekileyo eMzantsi Afrika. Lo msitho ubanjelwe kwisebe lomkhosi wenqwelomoya weli, imizimveliso yokhuselo neyokwenziwa kwenqwelomoya yaseMzantsi Afrika kunye nabathathi inxaxheba bamazwe ngamazwe badibene kuze babonise ukugqwesa kwabo kwezobugcisa nobuchwepheshe kwicandelo lezokhuselo. Lo msitho waziwa ngobumbejembeje bawo kuquka indawo yabantwana yokudlala, iilori zokutya kunye nokuzonwabisa ngenqwelomoya ezibonisa amandla azo. Lo mboniso wenzelwe ukushiya abathandi benqwelomoya bekhwanqisiwe ngemiboniso ebhanya-bhanya neyahlukeneyo kunye nezakhono zokubhabha. Uqulathe amava awodwa aquka imiboniso yendlela zokulandela umzila, ukutsiba ngeparachute, imiboniso yezakhono zokubhabha kunye neminye. Ukwabonisa indlela eye yatshintsha ngayo imiboniso yasesidlangalaleni yenqwelomoya zasemkhosini ukusuka kwixesha elidlulileyo ukuza kuthi ga ngoku. The aircraft that we used to fly, that we have retired, but also the legacies of those aircraft that we bring here to make sure that people understand our history as an Air Force. Iziko eligcina imiboniso yembali, imuseum yomkhosi womoya weli lithi lizibophelele ekukhuthazeni ulwazi ngenqwelomoya ezikolweni ngenjongo yokwandisa amathuba emisebenzi kwicandelo layo. We have the Youth Development Program as well as the Department of Basic Education, which brings mostly about 25 or so schools to the museum. Ebebezimaselo msitho bathi bahlaziyeke kakhulu ngulo mboniso, bambi bathi amaphupha wabo kukusebenza ngaphakathi kwelicandelo. The reason I came here today, I have a dream of once
having myself in a pilot and driving. Imiboniso enjengale inefuthe elikhulu ekuphuculeni ulwazi eluntwini. I think the impact of aviation on the public is always very big, because an event like this, it sparks interest amongst the youth. Umkhosi wenqwelomoya weli uthi uhlala uhamba phambili kwezobugcisa ukwaphuhlisa injini ezisebenza kakuhle nezinamandla. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.